Siapa yang tidak mengenal lagu Makassar yang berjudul Bunting Berua, Bolik Makam Masalasa, hingga Pak Marisinho. 3 lagu tersebut merupakan lagu yang dinyanyikan oleh penyanyi legendaris dan juga pencipta lagu-lagu Makassar. Beliau adalah Iwan Tompo. Tapi sebelumnya, jangan lupa untuk like, subscribe, dan share channel ini. Juga aktifkan notifikasinya agar teman-teman bisa mendapatkan info mengenai video lainnya. Memiliki nama lengkap Iwan Tompo Daeng Liwang, atau yang biasa dikenal dengan Iwan Tompo. Beliau lahir pada 6 September 1952 di kediaman orang tuanya di kota Makassar. Iwan Tompo merupakan anak dari pasangan Abdullah Daeng Tompo dan Saripa Daeng Lima. Iwan Tompo merupakan anak ketiga dari 5 orang bersaudara, di antara 3 orang perempuan dan 2 orang laki-laki. Semasa hidupnya, Iwan Tompo lahir dan dibesarkan di lingkungan keluarga yang serba pas-pasan atau bisa dikatakan hidup miskin. Demi bertahan hidup, orang tua Iwan Tompo kemudian bekerja sebagai jasa kopra atau jasa pembelian hasil bumi. Iwan Tompo menghabiskan masa kecilnya bersama kakak dan adiknya di kediaman orang tuanya. Meskipun hidup mereka serba pas-pasan, namun orang tua Hasanuddin, sapaan akrabnya semasa kecil, tidak pernah memaksakan kepada anak-anaknya untuk bekerja. Mereka menghabiskan waktunya untuk bermain, seperti halnya anak-anak pada umumnya. Namun sedikit berbeda dari adik dan kakaknya, Iwan Tompo yang beberapa kali berganti nama karena sering sakit-sakitan, mengaku bakat dan potensi bermusiknya mulai ditunjukkan ketika duduk di bangku SMP. Ia lebih banyak bernyanyi dan mendengarkan musik. Ketika Iwan Tompo menginjak masa remaja, kira-kira berusia 14 tahun, ia adalah seorang gitaris di grup band Biston yang beranggotakan Edi Koman sebagai pemain bass, Edi sebagai pemain keyboard, Maman sebagai pemain drum, dan Udin sebagai vokalis. Lagu yang sering mereka bawakan beraliran rock seperti Deep Purple dan The Beatles. Awalnya, Iwan Tompo lebih banyak mengiringi penyanyi dalam berbagai acara. Tak jarang Iwan Tompo menjadi backing vokal. Suara Iwan Tompo yang kental dengan khas cengkok Makassar dianggap cocok menyanyikan lagu-lagu daerah oleh teman-temannya pada saat itu dan mendapat tanggapan yang baik dari sebagian masyarakat. Hal inilah yang memudahkan Iwan Tompo dikenal sebagai penyanyi yang bersuara merdu, bak burung kutilang. Awal mula Iwan Tompo bergabung di Irama Baru Record pada tahun 1975. Posisi Iwan Tompo di Irama Baru Record pada saat itu sebagai penyanyi, di mana dulunya Iwan Tompo belum mempunyai album sendiri, melainkan album kompilasi lagu-lagu daerah pada tahun 1976. Seiring vakumnya Irama Baru Record, Iwan Tompo kemudian mengambil keputusan hijrah ke label record yang beralamat di Jalan Kalimantan, Makassar pada tahun 1980. Label record merupakan wadah aktivitas rekaman dalam hal memproduksi suatu lagu ke dalam bentuk material berupa kaset tape, CD, dan VCD yang diolah menjadi sebuah album layak jual. Iwan Tompo kemudian dikontrak selama lebih 20 tahun oleh pihak label record. Selama kurun waktu tersebut, Iwan Tompo menyanyikan beberapa buah lagu. Namun, selama rentang waktu itu, pihak label record tidak bisa mengatur dan mengelola dengan baik perusahaannya, sehingga label record mengalami hal yang sama dengan Irama Baru Record beberapa tahun yang lalu. Pada saat inilah, Irama Baru Record kembali meraih kejayaannya dengan memunculkan ide-ide baru dari pihak manajemen produksi di industrinya, yaitu seperti membuat konsep lagu jenaka atau komikal, namun tetap menggunakan bahasa dan dialek dari budaya Bugis maupun Makassar, seperti lagu yang berjudul Garing Ngapa Mi Inona. Kehadiran Iwan Tompo sebagai putra daerah Makassar merupakan pencerahan musik bergenre daerah khas Makassar yang dapat menjawab tantangan perkembangan aliran musik modern, sehingga dapat mempertahankan dan mengangkat lagu daerah hingga ke level nasional. Tak hanya itu, beliau juga terus menciptakan lagu buat 3 anaknya yang mengikuti jejaknya sebagai penyanyi lagu Makassar, yakni Iswan Iwan Tompo, Ilham Iwan Tompo, dan Ismi Iwan Tompo. Di pundak ketiga putra-putrinya itu,
Iwan Tompo menaruh harapan besar lagu Makassar dapat semakin berjaya dan disenangi masyarakat. Iwan Tompo ingin lagu daerah bisa sejajar dengan lagu lainnya yang lebih modern. Semangat dan tekad luar biasa dari Iwan Tompo untuk terus melestarikan lagu-lagu Makassar dibuktikannya dengan menciptakan puluhan lagu baru dialek Makassar yang dinyanyikan anak-anaknya maupun penyanyi daerah lainnya. Lagu Makassar Iwan Tompo yang berjudul Kelong Panguk Rangi bahkan sempat dinyanyikan oleh Gubernur Sulawesi Selatan pada saat itu, yaitu Bapak Sahrul Yassin Limpo. Ratusan lagu kemudian dihasilkan Iwan Tompo bertemakan seni budaya masyarakat Makassar. Beberapa di antaranya Amat Siang, Batara, Bunting Berupa, Baru Rikau, dan ratusan lagu lainnya. Iwan Tompo berkarir semenjak tahun 1970-an dan telah menghasilkan ratusan lagu yang hingga kini masih sering kita dengarkan dibawakan oleh penyanyi-penyanyi muda Makassar. Hingga akhirnya, penyakit komplikasi diabetes dan jantung menyebabkan beliau tutup usia tepat tanggal 23 Mei 2013 di usia 60 tahun. Sampai di sini catatan kaki kita kali ini. Jangan lupa di-subscribe ya teman-teman, agar semakin banyak video-video yang akan kita produksi. Dalam kolom komentar kalian bisa memberikan masukan tentang video ini, atau memberikan masukan tentang tema video kita selanjutnya. Nah, silakan di-share sebanyak-banyaknya, karena berbagi itu indah.